Comunicazione di servizio, volevo comunicarvi, perché appunto è una comunicazione altrimenti non serve una negozia Che questo video è stato registrato circa 3 settimane fa, quindi è pertanto antecedente a qualsiasi episodio successo recentemente Dovrei fare lo speaker radiofonico, quanto sono bravo, guardate che voce calda che ho la mattina appena alzato Ciao a tutti ragazzi, questo è stato Jack Spoon e benvenuti in questo nuovo video Oggi siamo tornati su uno con Jumpy Tech e Mike Shosha e il mio cappellino Che è in pandan con la maglietta Ma meno male che non te vediamo, perché... Eh, ma poi lo vedrete, ma poi lo vedrete Oggi ragazzi manca il quarto, perché Stormy non c'è, Fanto non c'è e quindi... Ma c'è un bot, c'è un bot Ma c'è un bot che sicuramente giocherà meglio di me Allora ragazzi, iniziamo la partita, che vinca il migliore perché siamo in un tutti contro tutti Guarda, non lo dire, no, non lo dire Guarda, 90-90 vince... 90-100 vince il bot Bot 90-100 che significa, scusami Che il 90-100 vince il bot Ah, ok E lui usa il sistema di scommesso inglese, capito? Vai bot, otto Ma qui vale... Già mi ha spiazzato il bot Il bot Il bot Due eri in the town Eh, che cazzo mandi? Allora, già inizi così, che me lo devi fare questo più 4 adesso? Perché non avevo altre carte? Già fai il coso, come si dice... Il coatto? Eh, no, lo strano sti giorni, no? Ma poi fa pure queste cazzate subito Oh, senti... Allora ti pigli pure queste due Oh, comunque non c'è bisogno di fare così, cazzo L'hai detto... L'hai detto... Già Fidec Vabbè, con paura... Mi all'eolo con... Mi all'eolo con Mike Shosha Mi all'eolo Che cos'è? Perché è malleolo Ah, malleolo Voleva di mignolo ma... Voleva di mignolo ma... Ah, non è andata Vabbè, ah, fammo così Aaaaaaah Che è? Lo fanno, lo fanno Pezzo di merda Eh, ma lo fanno Tutto per farmi vincere E che cosa combiniamo? Ti preoccupai, ci pensi al bot Ci pensi al bot Ah, il bot è sicuro ci pensa Adesso darmi un più 4 Guarda, 3, 2, 1 Ecco il più 4 Ma come... Come decidiamo chi perde, scusami Ah, come decidiamo chi perde? Tanto te becchi questo Pezzo di merda Oh, però sei un bastardo All'inizio ti rompi il cazzo Perché non va bene Sì, ma che... Va bene, va bene Tranquillo Oh, Dio bello No, non ci credo Oh, regà, regà No, non hai vinto, zio Non era rosso Porco, tu era rosso Ma dai! Dio, l'ho mettita più felice della storia Non c'era rosso, cazzo Pensavo da vesti blu Allora, ragazzi Visto che ho vinto io E penso che è durata tipo 3 minuti sta partita 2 minuti Sì, ma la rifacciamo Ne faccio un'altra Aspetta Per arrivare a 10 minuti ragazzi Adesso murri Metterai il loop Lui che balla I balli di Fortnite Ah, lo devo fare io Ce li devo ballare io Pensavo di scaricare il video di un altro E di metterlo 90 su 100 vince il bot Ho vinto io Eh Perché tu sei un bot dentro E se tirassi una carta? Ok, grazie Attenzione, Jumpy Non li sparare così Però che mi emoziona Che cosa? I congiuntivi? Ecco un po' Ultimamente Ancora le mandi ste carte? Eh Ti sembra che mi scordo Di quello che hai fatto prima Non vi incazzate Che poi si chiama IH Cowboy Questo Perché lui Che poi Se ci pensi bene Ho vinto con le carte Di Giappone E infatti me la stavo Me la stavo cocendo Lì me la sto mettendo a puntino Mancava solo un po' di paprika Un po' di paprika Sì Come fa quel malato Di Michael Che mette paprico ovunque Per chiamare Oscar Beh fa bene Almeno sanno di qualcosa Le cose che si mangia Quella merda che si mangia Io la mangio senza niente Lo schifo Esatto Tu fai ancora più schifo Mi chiamai con un ciclo Non cazzo alla vita Questi questi fit Infatti Infatti La fic Ci stanno Io vi ricordo Che comunque io fico A differenza vostra Ah sì Ficchia fai 6 proteine Manco ti si vizia il pene Sì è vero Che cazzo non dire Che fa ostruisce Il pene ostruisce Si utilizza il pene Se non ti mangi Chissaccio La carne La carne Ma la mangio La carne Ma io mangio Pollo Il chiamo Pollo Non è cane La carne bianca Mangia la carne rossa La carne rossa La mangio La carne rossa Te lo giuro Sì sì Mangia T'è natal riso Vabbè Però adesso Non è che No no Non ti mangio Il culinario Io non ti capisco Parla di una lista Al botte Non capisce un cazzo Stalla Il botte Non capisce Per fortuna Che non ci ascolta Esatto Lui è qui Solo per vincere Ma stiamo facendo Le partite più veloci Del cycle Lo sbaglio L'hai detto Allora Innanzitutto Facciamo di questo Bravo Giampiero Grazie Io sono il tuo preferito Youtuber Vai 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 Guarda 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 Boom No Tio bello Eh tanto Chi è Suca Suca Poi dici perché Non Chi è No che culo Ma sei stupido Cioè tu lo sai Che è un altro set Che cazzo ti prendi Coglione l'ha pescato ora Ah ok Vabbè un fancaffetto Sei un genio Sei pure tu Zitto Uno Comunque sei un fango Mike Cioè tra tutti giustamente a me Ti vai a prendere Eh beh perché tu tra tutti Com'è non è preso a Giampiero All'amichetto tuo Vai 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 Grazie Qual è il problema Suca Non ci credo che hai un altro zero Ha già il cuore Eh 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 Tra Eh Quattro Eh ma la vita è toccata Eh Potremmo fare il video La partita più veloce E finiva lì No No Ecco Guarda quanti Madonna Io devo portare contenuti di qualità Mike Quattro Cinque Uno Dio Attenzione Attenzione No No Pezzo de fango Pezzo de fango Ti ho dato un'altra possibilità Infame Dai riprenditela Sono triggarato Uno dai Dai Sette Riprenditela Su Beh non ha capito un cazzo in realtà Mike Non ha capito niente No non ha capito come si gioca Zitto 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 Figgibula Signori Signori Non ci credo Non ci credo Succa Guarda mo quanti ne pesco Guarda mo eh Era tutta una tattica Tattica Tactical nuke Incoming Dai figa Questa è la partita più lunga del mondo Bravo Giampiero 7,4 Sti cambi di colore Ma poi a me il blu non piace Non ti piace il blu Non ce l'avevo Non ce l'avevo Grazie Faccio l'anima sua A chi tocca? A me Però No no io pesco Sti cazzi E attenzione Bravo Perché ho pescato Ok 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 Ci sta Ci sta Ci sta Secondo me più 4 ancora Più 4 Non so perché ogni volta guardo il mio schermo Se c'è il puntino di shadow play Perché penso che sto registrando io E mi viene un infarto Tu stai di buono lì Tu stai di buono lì Tieni ma che ci sono scelifatti per favore Grazie No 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 io non ci credo No scherzo dai No Allora giriamo ancora Ma vi fate anche il piedino Quando siete a tavola insieme Vi date le carezze sulle gote Su delle gote Su delle gote Tu hai visto? Punito Punito per dire cazzate Zitto Zitto Per dire gote Poi quando lo fa lui va bene Se lo fa lui va bene Perché io non lo faccio così infame come lo fai tu Perché sono una persona differente Lui è una persona differente perché mangia avvocato su una fetta di pane Bene potrebbe essere il titolo di una canzone della dpg Avvocato su una fetta di pane Io mangio avvocato E mi inculo Non lo so le rime ragazzi Aiuto Giambi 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 c'ha un problema con le rime Se sono che il tuo problema Eh Eh ma guarda Ora io voglio capire se il bot è così Ecco Ma sei durdo Puttana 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 Ma io ho detto vediamo se è così intelligente da Eh Invece sì Invece sì Invece no Succa Vai giallo Figgi polla No se figgi polla Botti in me Da questo perché sai le mie carte Come perché sa le tue carte Certo come Certo che sa le mie carte Il computer Lui vede e provete Ma che cazzo dici Non è vero Oh Non è colpa mia Oh shit Holy shit Mi piace un altro 4 Compa No Yeah baby A triple Oh my god A triple Guarda che il bot ti fotte Non puoi fottere con il bot Infatti non puoi fottere con il bot Esatto Figlio di puttana Manco con Mike Chosh Eh lo fanno Lo fanno Eh Tranquillo tranquillo Però il bot ci prova Il bot ci prova Attenzione E Murri ci riprova Murri un bot E si cambia E si cambia Murri un bot Vede e provvede Infatti come dominato un po C'ho tutti i colori Tranne il verde Ah ma Chosh non è coppia mia Tu giuro Eh vabbè Ho preso più Non fare la merda Non fare la merda Non mi dire che ce l'ha pure lui No no Uh Suka Non c'ho Non c'ho una chippa Avrebbe stato estremamente felice Se l'avessi avuto Avrebbe stato vera Mende o porca Eh buono Oh ma Botti di miei da Ma veramente Eh vaffanculo Teoricamente l'ho scelto io il colore Non ci pensare Mi sono uscite tre verdi Non sto scherzando Holy shit man Oh madafacca Oh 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 Eh Suka Oh No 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 Ci avete la mamma puttana Non ci credo Holy shit man Non ci sto credendo No ragazzi Pezzi di merda Ten carte Non vedo manco le carte Manco un set Eh ma la vita è fatta a scale C'è chi scende e c'è chi sale Ma vampara ma minchia va Vai Gianpiero Contiamo tutti Prego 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 Tutte per te E non ce l'ho Beh Che Dio bella Prego Comanda colore Che ecco Minchia Ma che fa la carta Oh Ah che la gran buttana Ah ma so io Oh Holy shit man Non devi dirlo Non è a comando vocale Guarda murri Siccome vogliono No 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 Siccome non voglio Non ti blocco Come non lo blocchi No lo potevo bloccare La regola è non farlo vincere Visto mi era venuto il mazzo Lo stavo bloccando Questa cosa non succedeva E' perché il mazzo Manamurri Finisce sempre così Sì sì Rifinisce a schifio La partita più veloce della storia E' arrivato il campione E' arrivato Era la partita più veloce della storia Ma no Non è bastato Ragazzi Le bollette non si pagano Con la partita più veloce della storia Ve lo vuoi dire Le bollette del progetto padre Le proteine non si pagano Le proteine Esatto Le proteine La fetta di pollo Non siamo facebook star Intanto la mia voce Ha subito una Una emozione dall'inizio Te Una? Una emozione Un musico in italiano Una trasformazione Una emozione No in sicilio Si dice Incaficiamo Se vuole Non capito niente Che ci posso fare Io ragazzi Non sapevo questo termine Dai dai C'è il consaccio Oh tu madre è bomba Uh Uh No Compaio Attenzione ragazzi C'è sempre il Mike Shosh In avanti No Mike Shosh Attenzione Eh no E devo fare per forza di questo Dai Giampi Devastalo Puniscilo Giampiero Inculatelo Possiamo iniziare andarcene Possiamo iniziare andarcene Giampi Lo sai che devi fare Giampiero Oh È rosso Guarda allora aspetta Aspetta Murri guarda Era rosso Murri guarda quanto te voglio bene Ti potrei stoppare Ma non lo faccio Era rosso Oh my god L'ho fatto vincere L'ho fatto vincere perché il bambino Non mi parla da una settimana E quindi Ma non sarà di certo questo Cioè qua stiamo lavorando Non sarà di certo questo Ma vai a cagare Perché sei un bambino Intanto ho vinto E questo è quello che conta Quindi ragazzi Spero che questo episodio di uno Vi sia piaciuto Ha lasciato un bel mi piace Perché a 20.000 like Torniamo con un nuovo episodio di uno Ringrazio Giampi Che è il botto per aver proteggito In questo video Noi ci vediamo al prossimo video Woo Ciao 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 Grazie a tutti.